Nunca supe en qué momento el sol dejó de calentar. Recuerdo que esa tarde, la vecindad parecía tan tranquila como siempre, con sus risas de costumbre y ese aire de pobreza amable que nunca incomodaba a nadie. Yo solo había venido a quedarme unos días con mi tía Gloria. Ella sonreía menos últimamente, y pasaba las tardes mirando por la ventana, como si esperara que algo malo llegara desde la calle. Pero a mí no me importaba. Solo quería ver al chavo. Él siempre estaba ahí, sentado en su barril o corriendo detrás de Kiko, tratando de no llorar cuando le gritaban. Tenía algo que me hacía sentir pena y curiosidad, como si dentro de su mirada hubiera un mundo que los demás no querían ver. Esa tarde, lo vi observándome desde el patio, mientras doña Florinda barría y el profesor Girafales intentaba no tropezar con el señor Barriga. Todo era normal. Todo parecía normal. Pero algo cambió cuando el cielo comenzó a cubrirse de un color que no había visto antes. No era gris ni naranja. Era un tono enfermizo, como de carne muerta, mezclado con el polvo del atardecer. Sentí frío, aunque el aire estaba pesado, casi pegajoso. El chavo me hizo una seña para que lo siguiera. Corrí detrás de él, entre las paredes descascaradas de la vecindad, cruzando el pasillo que daba a la calle. Solo íbamos a comprar dulces, pensé. Solo eso. Pero la calle no era la misma. No sé si nos alejamos demasiado o si la vecindad desapareció detrás de nosotros, tragada por la neblina. Las casas empezaron a verse distintas, rotas, cubiertas de grafitis y manchas oscuras que parecían sangre seca. Las ventanas estaban vacías, los postes de luz torcidos, y de algún lado venía un ruido, como una carcajada lejana mezclada con un llanto. El chavo caminaba rápido, y yo lo seguía. Sentía que algo nos miraba desde cada sombra, algo que respiraba con dificultad, como si se burlara. El pavimento estaba cubierto de basura, y entre las bolsas había cuerpos dormidos o muertos. No lo sé. Algunos se movían, otros tenían los ojos abiertos, vidriosos, como si nunca fueran a cerrarse. El olor era insoportable. Gasolina, sudor, carne, miedo. Intenté decirle que regresáramos, pero mi voz no salía. El chavo no se detenía. Parecía buscar algo. Su mirada ya no era dulce. Era vacía, fija en un punto que yo no podía ver. Caminamos hasta un callejón donde los muros estaban cubiertos de afiches rotos y frases sin sentido. Había un charco oscuro en el suelo, y en su reflejo no se veía el cielo, sino una especie de humo espeso, rojo, como si debajo del pavimento ardiera un fuego invisible. Allí fue cuando escuché los pasos. 3 hombres salieron de entre las sombras. Uno tenía un cuchillo oxidado, otro una botella rota, y el tercero solo reía, enseñando unos dientes amarillos que parecían garras. No eran fantasmas, eran humanos, y eso los hacía mucho más aterradores. Olían a alcohol y a desesperación. Nos miraban como si fuéramos comida. Intenté correr, pero uno me tomó del brazo. Sentí su mano áspera, fría, y el filo de la botella rozó mi mejilla. El chavo gritó sin voz, se lanzó contra él, y entonces todo fue ruido. Golpes. Patadas. Una respiración cortada. Una risa ahogada. Yo caí al suelo. Vi sangre, no sé de quién. Oí un crujido, algo que se partía. Y luego silencio. Cuando desperté, el callejón estaba vacío. El charco era más grande. Y el chavo ya no estaba. Lo busqué por todas partes, temblando, llorando sin sonido, con la garganta cerrada. Vi un trozo de su gorra tirado entre la basura. Tenía una mancha oscura en el borde. La tomé con cuidado, tratando de convencerme de que solo era lodo. Pero el olor era metálico, salado, inconfundible. Intenté volver. Pero la calle ya no tenía fin. Caminé horas, o tal vez días. No lo sé. Las luces de los postes parpadeaban, y detrás de cada esquina aparecían rostros que se desvanecían antes de que pudiera enfocar. Algunos eran los de la vecindad.
don Ramón con la mirada perdida, doña Florinda con el cabello cubierto de polvo, el profesor Girafales sosteniendo algo que no alcancé a distinguir. Todos me observaban desde la distancia, inmóviles, como retratos antiguos en una galería olvidada. A veces creí oír la voz de mi tía Gloria llamándome. Otras, los sollozos de Kiko, que sonaban como si vinieran desde una radio vieja. Pero cuando volteaba, solo encontraba más callejones, más sombras. La ciudad parecía un animal vivo, respirando a través del asfalto, latiendo bajo mis pies. Sentía que el aire me seguía, que las luces se apagaban solo para empujarme hacia un sitio que no podía ver. Encontré una puerta abierta. Detrás había un cuarto vacío, sin ventanas, solo un colchón manchado y una silla rota. Me encerré ahí, abrazando la gorra del Chavo. Afuera, los pasos seguían. Rasguños en las paredes. Un golpe seco. Risas. No dormí. No pude. El amanecer nunca llegó. El cuarto empezó a oler a podredumbre, aunque no había nada ahí. O tal vez sí. Tal vez lo que olía era yo, o el miedo, o esa cosa invisible que me había traído hasta allí. Cerré los ojos y recordé su cara. El Chavo, sonriendo, sosteniendo su torta de jamón como si fuera el tesoro más grande del mundo. Me pregunté si aún respiraba, si acaso había escapado, si alguien en la vecindad notaría que no estábamos. Pero algo me decía que nadie nos recordaría. Esa noche, antes de que el cansancio me venciera, escuché algo en el suelo. Un ruido leve, como uñas arrastrándose sobre el cemento. Me incliné para mirar. En la oscuridad, dos ojos brillaban, pequeños, húmedos, mirando directo hacia mí. Y entre ellos, un hilo de sangre se deslizaba hacia mis pies. La gorra del Chavo empezó a gotear. No sé cuánto tiempo pasé dentro de ese cuarto. No había reloj, ni ventanas, ni voz alguna que rompiera el silencio. Solo el goteo lento de algo que no quería mirar y mi respiración, temblorosa, irregular. A veces me convencía de que aún era de noche, otras, de que el sol simplemente se había ido para siempre. Cada vez que intentaba cerrar los ojos, lo veía a él. El Chavo. Pero no como antes. Su rostro cambiaba en mis recuerdos. A veces seguía siendo un niño asustado con la gorra rota, otras veces era solo una sombra que me miraba desde el otro lado del charco. Y a veces no tenía rostro en absoluto. Cuando decidí salir del cuarto, el pasillo había cambiado. Las paredes estaban húmedas, cubiertas de moho, y el suelo pegajoso, como si alguien hubiera derramado aceite o sangre vieja. Los pasos se oían huecos, como si caminara dentro de una panza enorme. No había nadie. O, mejor dicho, nadie que quisiera mostrar su cara. Salí a la calle. El aire era espeso, lleno de polvo y humo. La ciudad parecía abandonada, pero no en silencio. De los edificios rotos salían murmullos, risas apagadas, sollozos que se mezclaban con el sonido lejano de una sirena que nunca llegaba a ningún lugar. Había autos quemados, vidrios rotos, un perro que husmeaba entre restos irreconocibles. El pavimento estaba cubierto de manchas oscuras. Me di cuenta de que eran huellas, todas en direcciones distintas, como si una multitud hubiera huido desesperada. O perseguido algo. Caminé sin rumbo. Tenía la gorra del Chavo en las manos. El hilo de sangre ya estaba seco, pero su olor me seguía. Cada tanto escuchaba su voz en mi cabeza, no diciendo nada en particular, solo murmurando con esa inocencia que me daba tristeza. Recordé cómo se reía, cómo intentaba ocultar su hambre, cómo todo el mundo lo trataba como si fuera un estorbo. Y me pregunté si siempre había sido así para él, si esa pobreza que lo seguía era también una especie de sombra que un día terminaría tragándolo por completo. Doblé por una esquina y lo vi. O creí verlo. Estaba sentado en el suelo, encogido, con la cabeza agachada. Llevaba su camisa verde, pero estaba sucia, cubierta de tierra y manchas rojizas. Corrí hacia él, tropezando con algo que crujió bajo mis pies.
No era él. Era un muñeco. Un muñeco hecho con ropa vieja, relleno con trapos y paja. Tenía dibujados los ojos y una sonrisa torcida, grotesca, hecha con hilo negro. En su cuello, una cuerda. Y en su mano, una tarjeta. Solo decía: no busques más. El mensaje era torpe, escrito con algo que parecía carbonilla o sangre seca. Me temblaron las manos. Quise gritar, pero no había nadie que escuchara. En el silencio, el sonido de pasos volvió, lentos, pesados. Me escondí detrás de un contenedor oxidado y vi pasar a 3 figuras. Eran hombres. No los mismos de antes. Llevaban mochilas grandes y rostros vacíos. Uno arrastraba un palo con clavos. Otro, una bolsa que goteaba algo oscuro. Hablaban entre ellos, palabras confusas, como si estuvieran borrachos o delirando. Uno levantó la cabeza y olfateó el aire. Sentí su mirada buscándome. Tuve que morderme la mano para no respirar tan fuerte. Cuando se alejaron, corrí. No sabía hacia dónde. Las calles se torcían sobre sí mismas, los letreros estaban al revés, las casas parecían repetirse. En un momento me pareció ver la entrada de la vecindad a lo lejos, pero al acercarme, solo encontré otra pared cubierta de grafitis. Entre ellos, uno me hizo detenerme. Alguien había pintado el rostro del chavo. No el del dibujo animado que todos conocían, sino uno más real, con los ojos hundidos y la boca abierta en un gesto que parecía de dolor. Debajo, había una frase: aquí también jugamos. El viento trajo un olor nuevo. No a basura, sino a comida. Pan, carne, algo caliente. Seguí el olor hasta una esquina donde una fogata ardía. A su alrededor, un grupo de personas comía en silencio. No levantaban la vista. Vestían harapos, y sus manos temblaban mientras llevaban trozos de carne a la boca. Me acerqué, sintiendo una esperanza tonta. Tal vez podrían ayudarme. Tal vez sabrían cómo volver. Pero cuando uno de ellos giró hacia mí, vi lo que sostenía. No era carne. Era un brazo. Pequeño. De un niño. Retrocedí, conteniendo un grito que se me atragantó. Los ojos del hombre me siguieron, vacíos, sin brillo, mientras otro de ellos dejaba caer un oso al suelo. Corrí sin mirar atrás, con el sonido de sus risas persiguiéndome. Al doblar por otra calle, tropecé con algo. Era un zapato. Pequeño. Lo reconocí. Era del chavo. Me derrumbé en el suelo. Sentí que algo dentro de mí se quebraba. Ya no había esperanza, solo una certeza silenciosa. El mundo fuera de la vecindad no era un lugar para los niños. Nunca lo fue. Los monstruos no eran fantasmas ni demonios. Eran los hombres. Los que duermen en la calle, los que huelen la sangre, los que ríen con hambre. Los que un día fueron niños también. Seguí caminando, sin dirección. Pasé frente a un edificio abandonado. En la pared, un cartel viejo decía: niños perdidos. Recompensa. Había fotografías rotas, manchadas, y entre ellas, una que me hizo temblar. Era mi cara. Y debajo, otra. La del chavo. El aire se volvió pesado. Sentí un zumbido dentro del cráneo, como si la ciudad respirara más fuerte. Las luces parpadeaban, el suelo temblaba. Creí escuchar risas saliendo de los muros, voces que repetían su nombre, una y otra vez. No supe si era el miedo o la locura. Me refugié en otro edificio, con los vidrios rotos y las escaleras cubiertas de polvo. Subí hasta el techo. Desde allí, vi la ciudad entera. No era la misma. Era un mar de sombras y fuego. Las calles parecían intestinos. Las luces, ojos que me miraban. Y en medio de todo, en una esquina perdida, juraría que vi al chavo. Caminaba entre las sombras, tambaleante, con algo en las manos. Parecía buscarme. Pero cuando intenté gritarle, su silueta se deshizo en el aire. Solo quedó el eco de su risa. Y entonces lo comprendí. Quizá nunca salimos de la vecindad.
Quizá la calle siempre estuvo aquí, esperándonos. Quizá este lugar, estas calles sin fin, son el otro lado del barril, el que nadie ve. Y aquí, los niños buenos no regresan. Desperté en el techo. No recuerdo haber dormido, solo haberme rendido por un momento. La ciudad seguía igual. Gris, torcida, como un animal enfermo. Desde arriba, los techos parecían cicatrices, las calles intestinos. La niebla seguía ahí, flotando, pero ahora olía distinto. A humo. A algo quemado. A cuerpos. Me incorporé con esfuerzo. Tenía la garganta seca, las piernas sucias, y la gorra del chavo apretada contra el pecho. El sol, si es que seguía existiendo, no alcanzaba a atravesar esa capa espesa de nubes. Todo se veía color óxido, como una fotografía vieja. Debajo de mí, las voces no paraban. Voces de gente que no se veía, que reía, gritaba, lloraba. Una ciudad entera perdida dentro de sí misma. No sabía cuánto tiempo llevaba fuera. Quizá días, quizá solo una larga noche que no terminaba. Lo único que me quedaba era esa voz en mi cabeza, la del chavo, mezclada con los murmullos del viento. A veces parecía que me hablaba. A veces me pedía que no lo buscara. Bajé por las escaleras del edificio, tratando de no mirar demasiado las paredes. Estaban cubiertas de nombres escritos con sangre seca o carbón. Algunos tachados, otros repetidos varias veces. Uno de ellos me heló la sangre. El chavo. Al lado, una flecha pintada con algo oscuro, apuntando hacia abajo. Seguí la flecha. Cada piso parecía más viejo que el anterior. En algunos, las puertas estaban selladas con tablas. En otros, abiertas, revelando cuartos llenos de colchones sucios, botellas vacías, y en un rincón, juguetes rotos. Muñecas sin ojos. Pelotas aplastadas. Un carrito oxidado. Todo cubierto de polvo, como si alguien hubiera querido conservarlos, pero no recordara por qué. En el sótano, la humedad era insoportable. El aire estaba pesado, saturado de moho y un olor ácido que quemaba la garganta. Había luz. Una lámpara temblorosa colgaba del techo, moviéndose con el viento. En el suelo, una puerta de metal. Cerrada con un candado torcido. Golpeé. Nadie respondió. Pero oí algo detrás. Un sollozo. Leve, apagado, como el de un niño que no quiere ser escuchado. Con un pedazo de hierro, forcé el candado. Tardé mucho. Mis manos sangraban, el metal se partía, pero al fin cedió. La puerta se abrió con un chirrido. El aire que salió era irrespirable, mezcla de óxido y podredumbre. Dentro había una escalera que bajaba más, hacia un túnel oscuro. No quería bajar. Pero lo hice. El túnel era largo, húmedo, y estaba cubierto de dibujos. Dibujos hechos con crayones, tizas, y manchas que preferí no identificar. Había figuras de niños, casas, soles, perros. Y en todos los dibujos, una figura con gorra verde. El chavo. Pero en la mayoría, no tenía rostro. Solo un hueco. Más adelante, el túnel se abría en una especie de cámara. Había luz. Una bombilla vieja que parpadeaba. Y había gente. O lo que quedaba de ella. Eran niños. O lo habían sido. Flacos, sucios, cubiertos de heridas. Algunos dormían, otros me miraban sin expresión. En un rincón, un hombre de rostro seco los observaba. Tenía una barba descuidada y una navaja colgando del cuello, atada con un cordel. Su mirada era vacía, pero tranquila. Como si creyera estar haciendo algo justo. En una mesa había comida. Pan, agua sucia, y algo más. Algo cubierto con un trapo. El olor me dijo lo que era antes de que lo destapara. Carne. Fresca. Y pequeña. El hombre me vio. No dijo nada. Solo señaló una esquina. Allí, entre sombras, estaba él. El chavo. Su ropa estaba rasgada. Tenía las rodillas lastimadas, las manos sucias, y los ojos hundidos.
Me miró, confundido, como si tratara de reconocerme. No dije nada. No podía. Solo me acerqué. Pero el hombre se interpuso. Movió la cabeza, despacio, y sonrió. Entendí. Él no iba a dejarlo ir. Nadie lo hacía. Los niños que llegaban allí no volvían. Eran alimento. O parte de algo peor. El chavo dio un paso hacia mí. Su mirada era la de un niño perdido, pero también la de alguien que ya había visto demasiado. Y entonces, sin aviso, el hombre lo empujó. El cuerpo del chavo cayó al suelo. Golpeó con un sonido seco. No se movió. Sentí un grito dentro, pero no salió. El hombre rió. Los niños lo miraban sin expresión. Me di cuenta de que no esperaban nada. Ya no sabían lo que era escapar. Retrocedí, torpe, tropezando con algo. Una caja. Dentro había más ropa infantil, doblada con cuidado. Y entre ella, algo que me hizo temblar. Una torta de jamón. Vieja, cubierta de moho, pero aún reconocible. Como si alguien la hubiera guardado. Como si fuera un recuerdo. No sé qué me impulsó. Corrí hacia el hombre, lo empujé con todas mis fuerzas, y me lancé sobre el cuerpo del chavo. Estaba frío. No respiraba. Pero en sus manos, apretada, tenía una hoja de papel arrugada. La tomé antes de correr. Antes de oír los pasos detrás. Antes de que las risas regresaran. Subí las escaleras. Corrí hasta la calle. La luz me cegó. Caí al suelo. Y no paré de correr. Cuando por fin me detuve, ya no sabía dónde estaba. El papel seguía en mi mano. Lo abrí. Había un dibujo. 2 niños en la vecindad. Sonriendo. Abajo, con letra torpe, estaba escrito: jugamos a perdernos. Y ganamos. Me quedé mirando esa frase durante mucho tiempo. El ruido de la ciudad se apagaba poco a poco. Solo quedaba el viento. Y en él, la risa del chavo. Una risa que no era alegre ni triste. Solo vacía. Esa noche dormí en una azotea. Y cuando desperté, el papel ya no estaba. Solo la gorra. Limpia. Como si nunca hubiera tenido sangre. El amanecer no llegó. O quizás sí, pero la luz nunca volvió a ser la misma. Desperté sobre el techo donde había dormido, con el cuerpo entumecido y la garganta hecha polvo. El papel con el dibujo había desaparecido, y la gorra del chavo estaba limpia, como si nada de aquello hubiera pasado. Aún así, sabía que había ocurrido. Todo. Cada paso, cada sombra, cada rostro vacío. Decidí volver. No tenía sentido seguir huyendo. Si la vecindad aún existía, debía estar en algún lugar entre aquellas calles que parecían repetirse, como un laberinto enfermo. Quizás si encontraba la entrada, podría entender qué había sido todo esto. Quizá podría dejar de escuchar su risa. El camino fue largo. Pasé por avenidas vacías, edificios colapsados, parques cubiertos de basura. El viento traía voces que no eran de nadie. Gente discutiendo, niños jugando, un televisor sonando en algún lugar. Ecos de lo que alguna vez fue una vida normal. Ecos de una ciudad que había olvidado ser humana. Encontré un cartel oxidado. Decía: Vecindad 8. Entrada prohibida. Estaba torcido, cubierto de polvo y grafitis, pero reconocí el número. Mi corazón se aceleró. Caminé hacia el portón. La puerta estaba abierta. El pasillo, igual de estrecho que antes. Solo que ahora, las paredes estaban negras, quemadas. Y el patio. El patio estaba vacío. Ni barriles, ni ropa tendida, ni risas. Solo el eco hueco del viento rebotando en los muros. Caminé despacio, con la gorra entre las manos. El aire olía a ceniza. En el suelo había huellas pequeñas, desordenadas, como de niños corriendo. Seguí una de ellas hasta el barril. El barril del chavo. El mismo. Agrietado, carbonizado, pero aún en pie. Me incliné sobre él. Adentro no había nada. Solo un agujero en el fondo. Negro. Profundo. Como si no tuviera fin.
El viento sopló más fuerte. Por un momento creí escuchar voces dentro. Risas. Y entre ellas, la mía. Me alejé, tropezando. Las puertas de los apartamentos estaban abiertas. Entré a uno. Era el de doña Florinda, o eso pensé. Las paredes estaban cubiertas de hollín. En el suelo había una taza rota, un muñeco sin cabeza, y un zapato infantil. En la mesa, un pedazo de espejo. Me miré. No me reconocí. Había envejecido. O tal vez no era eso. Mi piel estaba pálida, mis ojos hundidos. Parecía una extraña. Una sombra. Una más de esas que encontré afuera. Salí al patio. El aire temblaba. Me pareció ver figuras entre las puertas abiertas. Formas que se asomaban, quietas, como esperando algo. Una mujer con rulos, un hombre con sombrero, un niño gordito, otro con una pelota. Todos difusos, como imágenes en una televisión vieja. Quise hablarles, pero no podía. La voz se había ido. Entonces escuché pasos. Suaves. Ligeros. Volteé. El chavo estaba de pie, junto al barril. Su camisa verde, limpia. Su gorra en la cabeza. Y esa sonrisa torpe que tanto recordaba. Me miró con los ojos grandes, tranquilos. Por un segundo, creí que todo había terminado, que habíamos regresado a casa. Pero luego noté su piel. Era pálida, casi gris. Sus manos estaban cubiertas de cicatrices, y en su cuello, una marca morada. Sus labios se movían, pero no salía sonido. Solo el viento. Solo esa brisa que sonaba como un lamento. Quise acercarme, pero retrocedió un paso. Parecía tener miedo. De mí. Entonces lo comprendí. Yo también era parte de aquello. También me había perdido. No en las calles, sino en el recuerdo. En ese lugar donde las risas se marchitan y los juegos nunca terminan. El barril comenzó a temblar. Un sonido grave, profundo, como un gemido salió de su interior. El chavo lo miró. Luego me miró a mí. Y sonrió. Una sonrisa triste, cansada. Después, dio un paso hacia atrás. Cayó dentro. Corrí, grité sin voz, me asomé. Solo oscuridad. Pero esta vez, vi algo más abajo. No fuego. No sangre. Sino un pasillo. Y al fondo, la vecindad. Llena de vida. Con todos los demás allí. Riéndose. Jugando. Como si nada hubiera pasado. Doña Florinda servía café, Kiko corría con su pelota, don Ramón fumaba, el profesor Girafales le llevaba flores. Y el chavo, en medio de todos, comía su torta de jamón, riendo con la boca llena. Quise saltar. Quise ir con ellos. Pero una voz dentro de mí me detuvo. Una voz que no era mía. Ya jugaste, Patty. Ya perdiste. El barril se cerró. El ruido del golpe resonó en todo el patio. El viento se llevó las risas. Y solo quedó el eco, repetido una y otra vez. Me quedé allí, sola, sentada frente al barril. No sé cuánto tiempo pasó. A veces creo escuchar pasos detrás de mí. A veces creo que siguen jugando. Y a veces pienso que sigo esperando que alguien me despierte. Pero la vecindad no despierta. Nunca lo hizo. El sol volvió a salir, pero ya no calentaba. Las paredes seguían agrietadas. Los nombres en las puertas se habían borrado. Y yo seguía ahí, con la gorra del chavo entre las manos, mirando el barril. Entonces lo comprendí. El juego no era perdernos. Era quedarnos. Convertirnos en parte de lo que nadie recuerda. En ecos. En polvo. En esas sombras que vagan por la calle, buscando volver a casa. Ahora entiendo por qué la vecindad siempre parecía tan vieja, tan gastada, tan vacía. No porque el tiempo la consumiera, sino porque nosotros la llenábamos de nuevo, una y otra vez, repitiendo lo mismo, soñando que todo era igual. La gente afuera no lo sabe. Creen que es solo un barrio pobre, olvidado. Pero aquí estamos. Todos. Los que se fueron. Los que se quedaron.
Los que nunca debieron salir. Y yo sigo aquí, con la gorra limpia, esperando que el barril vuelva a abrirse. Porque sé que algún día lo hará. Y cuando ocurra, volveré a verlo. Al chavo. Con su sonrisa torpe. Y su torta de jamón en las manos. Y entonces, volveremos a jugar. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salga.